ප්‍රශ්නයක් අහනවා අර honorable public security minister පාර්ලිමේන්තුවේ ප්‍රකාශයක් කරා NDB ආයතන සම්බන්ධනොත් මේ වගේම remittance කරලා තියෙනවා කියලා. ඇත්තටම මගේ මූලික බලාපොරොත්තු වන්නේ ඒ සම්බන්ධයෙන් නාන්න කොහොමද ඒක මූල්‍ය බැංකු ක්ෂේත්‍රයට කොහොමද මේක ගැවුනේ කියලා. ඒ සම්බන්ධනොත් මොකද තියෙනවද වාර්තා වෙලා? NDB බැංකුවේ රුපියල් බිලියන 13.5කට ආසන්න මුදල් ප්‍රමාණයක් පසුගිය කාලවකවානුව තුලදී යම් ආකාරයකට අක්‍රමිකතාවලට ලක් වුණා. එහිදී මේ ආයතනයේ next gen කියලා ආයතනයක් තිබුණා. මේ next gen ආයතනය හරහා තමයි ඒ කට්ටිය දේශීය මුදල් next gen ආයතනයට යොමු කරලා next gen ආයතනයේ Binance ක්‍රමයට USDT මිලදී ගැනීමක් සිදු කරලා තිබ්බා. USDT ගනුදෙනුවට සම්බන්ධවත් මෙතන ආයතන එකක් සම්බන්ධ වීමක් දැනට අපිට නිරීක්ෂණය වෙලා තියෙනවා. තවදුරටත් මීට අදාළව විමර්ශන පවත්වාගෙන යනවා. ඒක තමයි මම පාද කරේ ඉස්සෙල්ලත් මේ ක්‍රිප්ටෝකරන්සි පාවිච්චි වෙනවා මේ සම්බන්ධයෙන් කටයුතු වන්න. ඒක නීති අනුකූල නොවන නිසා හරි නීති අනුකූලයි කියලා නැහැ කියන මතේ ඉන්න නිසා කොයි ආකාරයෙන්ද මේක ඉදිරියට ගෙනියන්න පුළුවන් වන්නේ. මොකද මේ ප්‍රශ්නේ අපි ඉස්සෙල්ලා අහලා තිබ්බා. මේ සම්බන්ධව අපිට ක්‍රිප්ටෝකරන්සි සම්බන්ධව මම හිතනවා අපරාධ පරීක්ෂණ දෙපාර්තමේන්තුව නෙමෙයි මෙතන වකියුතු සෙන්ට්‍රල් බැංක් එකේ නියෝජ්‍ය අධිකාරි මහත්මයෙක් සම්බන්ධ වෙනවා. එතුමා ඒකට සම්බන්ධයෙන් පිළිතුරක් ලබා දෙයි කියලා. කෙසේ වෙතත් ගරු මන්ත්‍රීතුමා විමසුම් කරන ආකාරයට මීට අදාළව Proceeds of Crime Act එක යටතේත් අපිට විමර්ශනය කරගෙන යන නෛතික බලතල තියෙනවා. ඒ වගේම money laundering act එක යටතේත් අපිට විමර්ශනය කිරීම සඳහා බලතල පැවතිලා තියෙනවා. යම් සීමාන්විතව money laundering act එක යටතේ ගරු සභාපතිතුමනි ඔබතුමාගේ විශේෂ අවධානයක් යොමු කරන්න මේ කරුණු ඉදිරිපත් කරනවා. money laundering act එක යටතේ 35 වගන්තියේ සඳහන් කරනවා නීති විරෝධී ක්‍රියා කියන වර්ධි ටික මොනවද කියන එක. මේ නීති විරෝධී ක්‍රියා විදිහට 35 වගන්තියේ යටතේ විනිමය පාලන පනත යටතේ සිබන වැරදි නීති විරෝධී ක්‍රියා විදිහට තමයි money laundering act එකට හඳුනා ගැනීමක් සිදු කළේ. නමුත් 2017 විනිමය පාලන පනත අහෝසි කරනවා. අහෝසි කරලා 2017 ඉදිරිපත් වෙනවා විදේශ විනිමය පනත. ඒතර විදේශ විනිමය පනත කියන එක money laundering act එකට ඇතුළත් කිරීමක් මෙතෙක් වෙලා නැති නිසා money laundering act එකේ යම් අඩුපාඩුවක් අපිට විදේශ විනිමය පනත යටතේ සිදු කරන දේවල් වලට අපහසුතාවයට පත් වෙලා තිනවා. හැබැයි ඍජු පිළිතුරක් විදිහට රවි කරුණාරත්න මහතා අසු ප්‍රශ්නයට මේ සම්බන්ධ විමර්ශනයේදී ඩ්‍රග් ට්‍රැෆිකින් වලට භාවිතා කරන දේවල් සම්බන්ධව money laundering act එක යටතේ දැනට ගරු නීතිපතිතුමත් එක්ක සාකච්ඡා කරලා මේ සැකකරුවන්ට විරුද්ධව අධිචෝදනා පට්ටත් ගොනු කිරීමට කටයුතු කරමින් පවතිනවා. හරි. දැන් 2017 ඒ අහෝසි කරන්නේ 1953 තිබ්බ Exchange Control Act එක. ඒක ජාත්‍යන්තර දැන් ඔබතුමා කිව්වේ ඒ සම්බන්ධයෙන් අහෝසි වුණා. ඊට පස්සේ 2017 ගෙනාපු පනත මේවා අල්ලන්න කටයුතු කරන්න එකේ මේ නීතිමය පදනමක් තිබෙන්නේ නැහැ කියලා. ඒකද හරි ස්ථාවරය? පිළිව නැවත වතාවක් කියන්නේ ගරු සභාපතිතුමනි money laundering act එකේ 2006 සහ 2011 සංශෝධනය යටතේ නීති විරෝධී ක්‍රියා කියන යටතට සඳහන් කිරීමක් තිබ්බා. විනිමය පාලන පනත යටතේ සිදු කරන වැරදිත් money laundering act එක යටතේ නීති විරෝධී ක්‍රියාවක් විදිහට හඳුනා ගැනීමක් කළා. ඒ පනත විනිමය පාලන පනත 2017 අංක 12 දරන විදේශ විනිමය පනතෙන් අහෝසි වුණා. එතකොට money laundering act එකෙන් මේ කියන කොටස් ටික ඉවත් වීමක් සිද්ධ වුණා. එතකොට එතන පොඩි හිඩසක් අපි නිරීක්ෂණය වෙනවා. මේ සම්බන්ධව අපි FIU සතුරු අදාළ වකියුතු නිලධාරීන්ට දැනුම් දීමක් කරලා තිනවා. මීට අදාළ මීට අදාළ නීතිමය ප්‍රතිකර්මයක් අපි බලාපොරොත්තු වෙනවා. ඒක කරානේ. එතකොට එහෙමනම් මට කියන්නකෝ මේ තියෙන්නේ amendment to the prevention of money laundering act number 5 of 2006 dated March 17 2026. What is that, Deputy Governor? That is the amendment introduced to the money laundering act, but make a resolve when they making no ek resolve november when foreign exchange act of 2017 and in regulation rule under made they are under කියලා තියෙන්නේ ගරුසභාපතිතුමා මෙහෙම දෙයක් එතන වෙනවා. දැන් අපි act එකක් no let me read the act. It says unlawful activity means an act which constitutes an offence under කියලා ගිහිල්ලා the foreign exchange act number 12 of 2017 and any regulation rule or order made thereunder
So does it not cover the issue that the senior DIG is raising? Yeah, that should cover, provided that the Foreign Exchange Act contains offences. Now, අතන තියෙන ප්‍රශ්න තියෙන සබත්වා unlawful activity එකක් arise වෙන්න පුළු කියන්නේ predicate offence එකක් for the purpose of money laundering. නමුත් offence එකක් නැතුව වෙන්නේ නැහැ. 2017 act එක decriminalize කරපු නිසා foreign exchange regime එක ඒක ඇතුළේ offences නැහැ. Offences නැහැ. මොකද ඒක civil නේ. ඒක civil. ඒ act එක list එකට ආවා වුණාට ඒක යටතේ commit කරපු offence එකක් තියෙනවා නම් තමයි ඒක money laundering වල පදනම් වෙන්න පුළුවන්. හරි. And Deputy Controller, ඒක තිබ්බේ that's the IMF requirement. That was in 2017 when we brought in. It was to take the obnoxious law of that, I think 1953 law was repealed. And that was the IMF requirement. So are you telling me what the IMF has brought in did not cover this anti-money laundering act? Honorable Minister, no. IMF එක කිව්වට ඉතින් අපේ ආණ්ඩුවේ නෑ මෙහෙමනේ මෙතන උනේ මම කියන්නම් මෙතන උනේ දේ තමයි exchange control කියලා තිබුණානේ. If you remember, those who are in the central bank would remember very well, the control was not something that was in sync with the changing global environment. It went from control to management. The idea was to not be so restrictive. That wasn't it the idea? You all were involved in this. That's the idea. That is the idea. Yeah. Right. So was it then inadvertent sort of mistake that this offence was somehow not reclassified and brought into the money laundering act? Honorable Chairman, it was not possible because there were no Right, it was offences not in the law. possible because there were no offences Yeah. because it went from control to management. Yes. So what was the remedy? The, to start with that, even in 2017, when the Exchange Control Act was repealed by the Foreign Exchange Act, by definition, by interpretation of law, when a particular law repeals another law, any reference to the repealed law shall be considered as a reference to the law by which it was repealed. So it is technically in the list. Even though it is technically in the list, substantially, there are no offences under that act. Now, therefore, there cannot be a money laundering offence which is stemming from Foreign Exchange Act violations. Foreign Exchange Act violations contain certain other kind of results which are like imposing a penalty. The issue here is that even in the direct foreign exchange, even if a penalty is imposed on a big kind of player who is misusing the foreign exchange regime and import tax regime, that doesn't act as a deterrent because the penalty alone is not sufficient for a criminal to for the law enforcement authority to deal with the criminal. දැන් ඒක disincentive එක බඳි කියලානේ කියන්නේ. එතකොට DIG ඔබතුමා මොකද්ද දැන් I mean from your point of view you have a problem. If you have a problem in referring to this as an offence and therefore if you can't do it to as an offence then you have no legal remedy. Is that what you are saying? Yes, sir. But there's one other the information, Honorable Chairman, that is the Minister of Finance is considering not to make the substantial foreign exchange regime criminalized, but to the possibility of introducing some procedural offences when it comes to the legitimate foreign exchange transactions, which are commercial transactions, they would remain decriminalized. There's no intention of criminalizing them. But within that regime, if someone goes beyond the permitted legitimate scheme, then whether those actions could be criminalized is being considered in the Ministry of Now, Finance. these actions that have taken place are out of spirit, right? So it is certainly not in the spirit of doing normal transaction. So doesn't that get covered? Still, technically, those are not offences because an act should specifically identify offences to deal with them as offences. Yeah, so my question, Deputy Controller, is that when the 217 law was being introduced, did not the central bank think that this was, you're giving away one, then there, what was the area that we could bring somebody back into law? There were a lot of areas, Honourable Member, with regard to the introduction of Foreign Exchange Act. This is one such area. The offence, all criminal offences taken out. Then money laundering, possibility of invoking money laundering regime is taken out. Yeah. In addition to that, my question of when it was being repealed, did not the central bank feel that there has to be some methodology that we bring these type of
criminal intentions back into action? I'm not- Because while we are decriminalizing the Exchange Control Act that time, there has to be some law that protects no illegal activities. I can't specifically say at this Right. moment, but I remember Foreign Exchange, the Financial Intelligence Unit raising certain concerns about this particular act being removed from the list of predicate offences. හැබැයි මෙහෙමනේ දැන් සීනියර්ජි මෙතන තියෙනවානේ we have the anti-corruption act. Right, then we have the banking act, section 83C of the banking act, anti-corruption number 9. Then proceeds of crime act. All these things are there, no? So, but the thing is, anti-corruption is not belongs to the police. It's totally the bribery CA box, sir. We can't do any investigation under the anti-corruption act, sir. But we have an opportunity to conduct the investigation under the process of crime act, sir. So you can do that? So now we are starting this investigation, sir. That's why I told you if I get it from the money laundering act, I think it's very easy to conduct the investigation because of the PCID is a very special act for the Sri Lanka police. It's an investigation officer. All the officers who conduct investigation according to the PCID to attach to the PCID. Attached to the PCID. That is a big issue for the Sri Lanka police at the moment because the PCID is a small unit. Sorry, Process of crime act. Yes. PCID? Process of crime. Yes, POCA, sir. Only those people can attend. ඉතින් මෙතන මේ procedural හරි regulatory මේ not එක ලියා ගන්න එච්චර අමාරුද? අවුරුදු 9ක්. නෑ PCID එක ගැන මේ ළඟදීනේ 2024 23 ඒක හැදිලා අවුරුදු 9ක්. ඉතින් ඇයි ඒක මේ ඉෂුව එකක් හැටියට ගෙනාවේ නැත්තේ මෙච්චර කාලෙ? මීට කලින් කවුරුත් චෙක් කරලත් නැතුව ඇති. ගවන ඩෙපිටි ගවන සබබතම මේක වරින් වර මතුවෙලා තියෙනවා. නමුත් මේ වගේ ස්කේල් එක නෙවෙයි. ලෝකේ ඉතින් සිලෙක්ෂන් එකක් තියෙනවා ප්‍රෙඩිකේට් ඔෆෙන්සස් වල. ඔක්කොම ඔෆෙන්සස් ප්‍රෙඩිකේට් ඔෆෙන්සස් වෙන්නේ නැහැ. ඉතින් ඒ වෙලාවේ ලෙජිස්ලේචර් කල්පනා කරේ ඒක තමයි පොසිෂන් එක වෙන්න ඕනේ කියලා. ඒ විතරක් නෙවෙයි මේකට සම්බන්ධ තවත් කොටසක් තියෙනවා. ඒ තමයි ෆොරින් එක්ස්චේන්ජ් ඇක්ට් එක ආවට පස්සේ ඉතින් අපි දන්නවා එක්ස්චේන්ජ් කන්ට්‍රෝල් ඇක්ට් එක යටතේ ඒ ක්‍රිමිනලයිස් කරපු රෙජිම් එක ඇතුලේ ලොකු ඉන්වෙස්ටිගේටිව් පවර්ස් තිබුණා. ලොකු ඉන්වෙස්ටිගේෂන් ස්පෑන් එකක් තිබුණා. දැන් ඒ වෙනුවට තියෙන්නේ මාස 6ක් ඇතුළත සිවිල් ඉන්වෙස්ටිගේෂන්ස් ඉවර කරන්න ඕන. එතකොට සාමාන්‍යයෙන් ලොකු ඕගනයිස් ක්‍රයිම් එකක් විදිහට සිද්ධ වෙන දෙයක් මාස 6ක් ඇතුළත කිරීමේ ලොකු අපහසුයක් තියෙනවා. ඒ වගේම අර ක්‍රිමිනල් ඇස්පෙක්ට් අයින් කරපු නිසා අපිට ඉස්සර ඉන්වෙස්ටිගේෂන්ස් වලට පොලිස් ඩිපාර්ට්මන්ට් එකේ වෙනත් ආයතන වල සහාය ලබා ගන්න තිබිච්ච හැකියාව නැති වුණා. දැන් පහුගිය අවුරුදු කිහිපයේ මහ බැංකුව ඉදිලා ඉනවා ෆොරින් එක්ස්චේන්ජ් ඇක්ට් එක ඇමෙන්ඩ් කිරීමේ උත්සාහයක. ඒක අවසාන අදියරේ තියෙන්නේ. මම හිතන්නේ අර මිනිස්ටර් එකකින් අපි බලාපොරොත්තු වෙන යම් ප්‍රොසීජරල් දේවල් ක්‍රිමිනලයිස් කිරීම පිළිබඳ අනුමැතියක් ලැබුණායින් පස්සේ අපිට ඉදිරි මාසයක් දෙකක් ඇතුළත අපි හිතනවා අර සියලු ඒ බලතල පොළු කිරීමේ කටයුත්තට අවශ්‍ය ප්‍රොපෝසල් එක අපෙන් ගේන්න පුළුවන් කියලා කැබිනට් එකට.